Pempek, pempek, gorengan, pisang, risol. Kak, gorengan, Kak? Gorengan, Kak? Pisang, risol, pempek, bakwan ado galo nah. Makan nasi. Bola dulu nah. Ah, hah? Kenyang. Tidak. Tidak, habis makan tadi. Tidak jadi. Iyo, Yai, kami lah habis makan nasi lah, kenyang pokoknyo nah. Tidak, tidak. Lain kali beli ye. Ye, jual gorengan. Dia juga galak dia. Jual, Pak. Gorengan, gorengan. Ai, alang sepinyo wong, oi. Masih banyak ini. Gorengan, yuk, gorengan. Payu, berejo, makan gorengan. Ai, dah. Jalan lah 10 kilo, oi, kaki lah sakit galo ini. Gorengan masih belum sikok yang belum laku ni, nah. Ai, dah. Mano ini? Ai, dah, alang saro nyari duit, oi, mak mano lah ini. Nyual gorengan dak laku-laku. Mak mano lah ini caro nyual ke gorengan ini? Kalu be kagek ado nah yang nak morong gorengan galo-galo ini. Iyo. Mak mano nak nyari lokak lemak ini, perut lapar ini. Nyari lokak makan gratisan di mano? Pi pulo ini. Kawan belari galo men kito lagi buntu mak ini. Heh. Minggu depan jadi deal, minggu depan siap. Cek Maria. Oh, Cek. Oh, sini dulu. Dari mano? Manggil saya? Iyo ya, manik manggil wong lain. Ini perasaan kenal deh. Kawan, ya, kawan SD, ya? Ya, madek lupo dulu Cek Maria galak ngajak minggat. Ya, ingat, ingat, ingat. Apa dio gawe kau? Nyual gorengan, Cek, lah saro nyari duit. Ini gorengan? Iyo nah, aku. Idak laku-laku? Dak laku-laku, Cek, pening aku. Dak lemak kalu dak. Oi, Cek, basing be ngomong, ini buatan mak aku galo ini. Cicip lah dulu, men dak percayo. Nyicip? Cicip lah, men dak percayo, nah, ini nah. Nah. Bukan, Mak. Dak galak ini, Cek. Bukan, Yai. Aku ni kalu jajan-jajan di pinggir jalan ni kurang sreg. Ini, Cek, aku biaso di kafe, ya. Ini rasonyo, Cek, boleh kaki limo, Cek, tapi rasonyo raso kafe. Jangan basing-basing ngomong. Madakin. Cubolah dulu kalu dak percayo. Ai, dak kena ada. Nah, duduklah dulu, nah, cicip, nah. Cicip, eh? Iyo, ciciplah dulu. Malah cicip kan tau jadi. Nah, dak risol apo bakwan ini, nah. Dak cukup. Ya, yang penting cicip aja dulu. Mano, Cek? Hah? Lagi? Iyo, cicip lah galo. Nah, ado ini, apo namonyo, bakwan, tahu, nah, tempe. Oi, lemak nian gorengan ni. Buatan mak aku, Cek, ini ni. Kok lah sampe. Berapo kok nyicip? Pokoknyo lemak. Lemak, eh? Kau jualan terus, ini lemak. Kau jual be terus, pasti laku itu kan. Tenang bae. Aku banyak gawe, kau jualan dah. Oi, Cek, nak ke mano? Ini bayar dulu lah makan banyak. Lah, uji kau cicip, ngapo bayar? Oi, Cek, aku ni bejualan, bangkrut, bandar menyicip bae.